Комиын мировӧй судьяяслысь 12 участок могмӧдасны видеокамераясӧн. Сюмыс республикаса бюджетысь. И тайӧ регионса правительствосянь юстициялы абу ӧти отсӧг. На лыдын и уджаланінъяс дзоньталӧм. Печора да Емдінса мировӧй судьяяслы найӧс вичмӧдісны нин. Интаын та могысь кӧсйӧны дзоньтавны вӧвлӧм детсад. Ёсьӧн кольӧ удждон содтӧм. Сійӧ ичӧтджык кар-районса уджъёртъяс дорысь. Налы мынтысьӧны федеральнӧй бюджетысь. Функционал тот же, да? Те же помощники работают, что на судебных участках, что в районных городских судах. Те же секретари, секретари судебных заседаний работу выполняют ту же, а заработная плата меньше. Поэтому, естественно, они уходят. Если образуются вакансии в районные городские суды, и мы их берем, поскольку это подготовленные уже специалисты, их не надо обучать с нуля. Быд 10-ӧд мыждӧмас кольӧм во кыскисны быть тшӧктана уджӧ. Лыдпасыс вит пӧв ыджыдджык восасяысь. И кутас сӧмын содны, тшӧкыдджык тадзи мыждӧны код юра водительясӧс. Такого человека один раз административно наказали, лишили прав, не помогает. Второй раз его привлекли к уголовной ответственности, назначили какое-то наказание, не связанное с лишением свободы. Как правило, закон не позволяет назначать впервые лишение свободы, не помогает, да. Ну и, соответственно, если уж третий раз человек совершает аналогичное деяние, необходимо что-то решать, чтобы уберечь общество от этого несознательного гражданина, да. Мыждӧмаяс талун пыр уджалӧны, нажӧвитчӧны, могмӧдӧны сьӧмӧн семьяяс и вештӧны лёк вӧчӧмысь ушшерп да штрапъяс.